korosia econstitution ya Kenya, Yes. mbabegete enanaki. Tiga torosie econstitution, naende bakarengereria motwe, nabo oranyore ebirenge ebi bibere, chiserekari echi ibere, echi eya national government, ye chicounty, nechigotwara obokong'u gokora ki? Gokora chigasi chiabo naende chi- chi- chigotwara ebitina, bagokora na ebitina boka boka. Oh yes. Ekamanya goteba iga, baminto, eyio na article 189 ye constitution yaito, egoteba naki counties na national government chibwenerete gokora egasi. Yamanya korika, county government na national government eko work through cooperation, collaboration, Kwarorire? Na coordination. Yaani ng'encho teiyo babwenerete goika na baruterane amang'ana, ase eng'encho nabaeirwe ribaga bakore egento gekorokwa buna cooperation, bagocha amo bakwanerana. Kobwaterana. Collaboration, ba collaborate, kobwaterana ase ebirengererio gocha gocha gocha. Naende banyare go coordinate ebinto biria bagokora. Naki gekogera Batabwenereti gotwara ebitina ebi gose okoruterana amang'ana, lakini yarorekanire okoruterana amang'ana. Binto ki bikogera? Ritang'ani, ekigekogera nekemo, there are functions ecounty ebwenerete gokora, naende chifunctions echi ake National government nere ebwenerete gochaka korwa ore county government yamanya gokora ebinto. Chitokorokana naki coordinated functions. Ekero bagokora coordinated functions okonyorana naki bachakire aba barire espace ya abande na abarire espace ya abande. For example, health. Oroche omonya omonyagitari o health nigo akorikwa ne ecounty. County nere etenenerete chinyagitari. Lakini yamanya goika yatokana na epolicy naki abanyagitari bagokora egasi, naki research egokorwa, naki ebinto gete bigokorwa, nigo gekorwa national government. Pharmacy, amang'ana echi pharmacy chiaito, naki bagokora, ng'a okore chislate, ng'a okogive chicertificate oigore echemist, naki ebinto bire, poisons, what have you, nigo chigokorwa ne ecounty, epolicy ekorwa igoro. Anene kwamanya konyorana naki, basinyirwe kodraw eline ng'ai egasi yaye ekoerera na inche yane ekore ki? Echakere. Bacha kuomana. Ekero e- constitution yaito ekero yabegete functions chia ecounty, eyabegete na nchiroo chia ecounty yoka, echi chiroo chimbuya. Nchiroo chiria chikorokwa na concurrent, chiria bagokora amo goika riberera ribe. Nchiroo oro chiria tokoroka residual functions, chiria eria egokora yarutire eyende, abwo noo amang'ana. Gento kende gia gatato, nomanyete ng'a he chibesa chi'ense eye, nonye ecounty keire chinguru Yes. chiogocollect tax, chiokorosia revenue, lakini chibesa chinene ng'ai chigotoka? Nairobi.